wa Sesotho Sermons and Programs ke a o dumedisa mohi ya Khabane lenaneong le matla lenaneo le tlang ho wena ha ile ka yona nako ena ya o dumedisang ke Moruti Lebalele Nkuebe ke o dumedisa jwalo ka sehloho se setle se monate letsatsing la kajeno kgweding ena ya basadi mo re tlong ho bua ka sehloho se reng lebaka la thabo kapa mohlodi wa nyakallo. Ke kopa re sa qala ditaba tsa rona re ke re bule ka thapelo re rapele. Ntate ya matla ohle ya mahodimong ra leboha hore fa se seng hape sebaka sa ho tla utlwa lentswe la hao ha o bua le rona. Re atamela ntata rona tloho o bua le rona ntate, lentswe la hao ke lena re tlo le phetla. Moya wa hao hallang ha ko re tataise be motsamaisi, etswe ke ona o ileng wa re siela ona moya ona hore o tla re ruta tsohle le hore hopotsa seo re se rutilweng. Re o kopa jwale re etelle pele, re kopa lebitsong le matla la mopholosi wa rona Jesu, amen. Sehloho sa rona se re lebaka la nyakallo, kapa ka mantswe a mang o ka re mohlodi wa thabo. Re ya bukeng ya Samuele wa pele kgaolo ke ya 25 moo re tlang ho bala teng letsatsing la kajeno. Samuele kwa pele kgaolo ke ya 25 re tlo qala temaneng ya bobedi ho isa temaneng ya bohlano. Ha re bale e se e re yona moo maone ha bo ho le monna eo mehlapi ya hae e leng Karmele. E ne le motho ya ruileng haholo, a ena le 5,000 tsa dinku le 1,000 sa dipudi. O ne a ile ho kuta dinku tsa hae Karmele. Bitso la monna eo e ne e le Nabale. Bitso la mosadi wa hae e le Abikgaile, e le mosadi ya kelello e edileng, ya sepheo se setle, ya sebopeo se setle, ntshwarele momamedi, ya sebopeo se setle. Monna wa hae yena o ne a le thata, a le mobe metsamaong ya hae, e ne le wa mofuta wa kalebe. Temana ya bone, Dafita ha le felleng a utlwa ha ho thina bale o kuta dinku tsa hae. Temana ya bohlano e re ka baka lena Dafita a roma bahlanka ba 10, mme Dafita a re ho bahlankana, nyolohelang Karmele le ye ho Nabale, le mo dumedise ka lebitso la ka. Ditaba tsa rona di itshetlehile ditabeng tsena tsa batho bana ba bararo, ke Abikgaile, ke Nabale, ke Dafita. Jwale sehloho sa rona se itshetlehile hodima lebitso la mmenwa Abikgaile. Lebitso la hae ha le tolokwa ba le behang hantle ha ba hlahloba puo eo le tswang ho yona, le tolokeha ka hore ke lebaka la thabo kapa ke sesosa sa thabo, lebitso la mmenwana. Lebitso la hae Abikgaile ha le tolokwa mo le tlang hore re le utlwe, ho thwe ke sesosa sa thabo, ke lebitso la mmenwana. Jwale mmenwa ha Bibele e mo hlalosa hanyenyane mona, e re e ne e le mosadi ya kelello e edileng, e le mosadi ya sebopeo se setle. Ntho e tumileng le ho tsejwa ke hore mosadi a ka ba motle, empa hangata ha le motle ebe o hloka kelello. Empa ke ntho e ntle hakakang ha mosadi a le motle, a le sefahleho se setle, a le sebopeo se setle, ebile jwale a ena le kelello. Mme ke hopola temana e buang ya diprofebia ha e bua ka taba ena ho diprofebia chapter 11 temana ke ya 22. Wa tseba yona e reng? E re mosadi ya sefahleho se setle empa a hloka kelello, e ka lesale la gauta nkong ya kolobe. E leng hore taba ya mosadi ya motle a sena kelello, temana ena ya diprofebia e beha ka hore o tshwana le gauta e tlabe e dutse
sebakeng se fosahetseng kapa nthong e kekeng yaba le molemo o itseng. Ha re kena ditabeng tsa rona, mme yenwa eo re bonang hore yena dintho tse ntle di ho yena kaofela, kelello e teng, botle bo teng, sebopeho se setle se ratehang se teng. Jwale o nyalane le monna yeo lebitso la hae yena ha le tolokeha e leng lewatla, Nabale. Lewatla, lebitso la monna enwa le bitswa Nabale. Jwale Bebele ha e mo hlalosa e re ke monna ya thata, ke monna yeo metsamo ya hae e le mebe. Ha o ya temaneng ya 17 ho thwe ke monna ya bohale, yeo ho se motho ya ka buang le yena, yeo ho se motho ya ka sebetsang hantle le yena, ke motho ya kgopo, ke motho ya mobe, ya nyalaneng le mofuta ona wa mosadi e motle, yeo ho thweng ke sesosa, ke lebaka, ke mohlodi wa thabo. Jwale motho a ka ipotsa hore na ho tlile jwang hore ebe ho na le couple ya mofuta ona, yeo ha o re hlalosa dibopeo tsena fela o ka tjhong hore batho bana ha ba metjhe ho hang. Nabale, Abigail ka nnete ha ba metjhe. Mme motho ha o sheba nalane ya mehleng eno moo manyalo a neng a hloptjhwa ke batswadi, o ka dumela wa ba wa fihlela ntlha enana e etsa kelello ya hore ha e ya ba mohlomong ka thato ya Abigail hore ebe o ile a nyalana le Nabale. E ka nna ba ke tlhopho e ileng ya etswa ke batswadi, ba ileng ba ba etsetsa diqeto ba sa le banyenyane, ya ba puisano e etswang ke batswadi hore bana ba bona ba nyalane, mme lenyalong lena ya ba kena ba sa dumellana yena le Nabale, empa e le tumellano ya batswadi. Ke se ka etsang kelello ho motho ha a sheba le hore mehla eo e ne e le efeng, hobane ha o so sheba hore mme Abigail ka kelello eo a neng a ena le yona, mohlomong o ne a ka bona e sa le pele hore enwa ha se motho wa hore nka kena le yena lenyalong, empa o ile a kena, empa ka lebaka lena le re matlang ho dumela hore taba ena e tlameha e hlophilwe ke setswadi, ebe o ile a kena. Jwale lenyalong lena leo ba seng ba le ho lona, re a bolellwa hore monna wa hae ihle o ne a atlehile kapa e ne e le morui. Ha temana e re fa ka yena kapa Bibele e re fa ka yena, o ne a ena le dinku tse 5000, o ne a ena le dipudi tse 1000, mme o so ka utlwisisa hore yenwa monna e ne e le biloniere ya dilemo tseo, e ne e le moruihadi wa nako tseo, mme ena taba ya hore e ne e le morui ha se re ka ra e sebedisang hore Abigail o leka ebe o ile a kgahlwa ke leruo ho kena lenyalong la mofuta ona, jwalo ka ha mohlomong morao ngona e se e le taba ya hore ebe motho le ha ka ba kgopo, le ha ka ba mobe, le ha ka ba jwang le jwang, ha ile monna ena le tjhelete, eba ho tla ba bobebe ho basadi ho matha ka mora hae. Ena e keke ba taba e re e sebedisang ho latela kelello ya mme Abigail hore o tlameha ebe a ile a e bega e bona taba ena hore e keke a sebetsa, mme lebaka le ka re dumellang fela hore re amohela taba ena hore ba ile ba nyalana e tlameha ebe ile ba ka tlhopho ya setswadi. Jwale ke batla re kene makgabaneng a mmenwa eo temana e kenang ho ona. O a etsahala mohlankana Tafita kapa monna Tafita ya neng a le teng le yena naheng eo, hore ebe nakong eo a ntseng a phaphatheha a baleha Saule, a baleha mohlorisi wa hae, ebe o ile a ka a phela le badisa ba Nabale. Jwale ho fihla motsotso wa utlwang hore jwale Nabale nakong ena wa ilo kuta, nakong ena wa entse mokete ona wa ho kuta diphoofolo tsa hae, eba o etsa mokete, jwale bakuti ba yatla
ba tlo ja ho tlo ba monate e ba Dafita o batla hore a ke a kene a dumedise o tsietsing ka lehlakoreng le leng o hloka thuso ya Nabale jwalo ka ha ila ka mo etsetsa thuso le yena pele e ba ke hona boemong bona ho hlahang qwaketsano le kgohlano e ileng ya se ke ya thabisa Dafita hore ha romme bahlanka ba hae ba 10 ho ya ho Nabale ho kopa dithuso e ba jwale ha ba fumane kamohelo ba khutla ba inamisitse dihloho ba khutla ho se monate taba ena ya etsa hore Dafita a utlwa hore yenwa monna ha lokele ho phela ke lokela ho iphetetsa ho yena jwale ke mo bokgabane ba bikgaile bo hlahang hona teng hobane ha taba di se di le ka tsela ena di se di le molekeng ona wa tshimo o utlwa ha re bala temana kgaolo ena ya 25 hore mohlankana kapa mohlanka ya neng a le teng ha bahlanka ba bua le Nabale ya ileng a bona ka tsela ba khutlang ka yona ke yena mohlanka enwa ya ileng a tseba hore ha taba di le tjena hona le motho ya ka thusetsang hona le motho ya ka emang ya ba taba di a loka ho bonahala ho mpefetse ha sheba taba eo bahlanka ba Dafita ba khutlang ba le ka yona sebopeo seo ba khutlelang ho monga bona ba le ka sona a dumela mohlankana enwa hore bana ba ilo fana ka tlaleo e tlo re tlisetsa ditaba tse bosula mme a tseba hore motho o teng ya ka fanang ka tharollo ke kopa re ke re khutlele ho mme a dikgaile eo lebitso la hae leng sehloho sa thuto ya rona ka hore ke lebaka la nyakallo hore lenyalo lena la Abikgaile le Nabale le sebeditse le ho phela ka lebaka la mmenwa ka lebaka la Abikgaile ha ene se ka lebaka la hae hobane e le yena ya tlisang thabo e le yena ya tlisang nyakallo ka hare ho lapa lena le lapa le kabe le saka la ema le kabe le saka la phela o ne a etsa hore ha le teng menwa dintho di tsamaye hantle bothata ba monna wa hae bo ne bo sa bona hale ha menwa a sebetsa ditaba tsa hae bobe ba monna wa hae bo ne bo pateha ha menwa a ne a sebetsa ditaba tsa hae e re ke fetele pele ka taba tsena bona hore boruing ba hae kapa bothateng ba hae bobeng ba hae hore ebile hape ho ne o se motho ya neng a ka dula le yena ka lebaka la bohale ba hae basebetsi ba teng mohlomong ba balwa ka makgolokgolo ba dutse ka hare ho lapa lena ba natefelwa ke mosebetsi ona ka lebaka la Abikgaile ba natefelwa ke ho sebetsa mona ka lebaka la Abikgaile ha mathata a le teng ho ena le hore ba baleya ba tsamaye hona le bo ba balehelang teng Abikgaile o fetohile Tshabelo o fetohile khoboshiane ya bohle ba keneng ka hare ho lapa lena la hae le monna wa hae mme o bona ha bothata bona bo ba teng mohlankana a mathela ho yena a ilo hlalosa hore mme re tsietsing bothata bo teng Dafita o rometse bahlanka ba hae wa tseba a fihla a kopa thuso ho monna wa hao mo khutlisitse ka ntse di sa fohlwa mme ha ke dumele hore Dafita o ilo thaba ha fumana report ena ebe o ka etsa jwang menwa ka ho tseba ditaba kapa ka tlwaelo ya hae ka mokgwa wa sebetsang ka ona re bona a ema a kopa bahlanka ba ho yena a khaneha a etsa ntho ene e ka be e entswe ke Nabale e leng tibello ene e lebelletswe ke Dafita hore ha ho hopolwa melemo eo a e entseng a ka etsetswe ka mohau yaba mosadi enwa o a ema bibele ha e bua ka yena e re yaba ha bolelle le monna wa hae o khaneha ditonki o khaneha diesele o belesa dijo ka mefuta ya tsona o re bahlanka nketelleng pele ha ntse a etla ho bona jwale hua directioning eo Dafita a tla hlaha ka yona hore a khahlametswe ka tsena tsohle menwa o fihla a kena a fihla a iba yena borokgo ba dikamano tse seng di dukeile dipakeng tsa Dafita le Nabale a kena
mona menwa ya eba sesosa sa kgotso e tlang ho ba teng. A tela bophelo ba hae hore a kene dipakeng tsa ba sa utlwaneng. Ke ntse ke bua ka lebaka la nyakallo, lebaka la thabo, e le lebitso la menwa. E se e ka kgweding ena ya basadi, e se e ka nakong ena eo ho phahamiswang mosadi le ka itlhokomela bomme, la tla mona mo le ka bonang hore ho sa tsotellehe maemo, le ka ema la lwana ntwa e molemo, le ka ema la ba lebaka la nyakallo, le ka ema la ba lebaka la thabo. Maemo a le bosula, dintho di hana ho sebetseha, ya ba le ba basadi ba Modimo ba ka tlang ho yena ho batla bohlale, ba ka tlang ho Modimo ho batla thuso, ba ka tlang ho Modimo ho batla tataiso. Jwalo ka ha le basadi bao lefatshe le nang le batho, mohlomong ka re jwalo ka lebaka la mosadi, hobane motho e mong le mong ya hlahang lefatsheng o tswalwa ke mosadi, o hlaha ka mosadi. Thuto yohle eo lefatshe le nang le yona e qala ho mosadi. Lerato lohle leo batho ba ka le bopang, leo batho ba ka bang le lona, le qala ho mosadi. Mekgwa yohle e metle kapa mekgwa yohle ka ba mebe, thuto, mothapo, motheo o tswa ho mosadi. Lebaka la nyakallo ke thuto ya rona ya letshehare la kajeno, moo re shebile menwa a Bikgaile ya ileng a nka kgato ya ho ema dipakeng tsa dintho tse pedi tse seng monate. Mme ha o sheba ha e ne le mehleng ya rona ya jwale, hore o ka dula le monna wa mofuta ona ya thata, ya metsamao e mebe, eo le ha o bua le batho ba ka o fa mabaka ohle a ho hlala. Mme ona ka etsa jwalo, empa Bikgaile a batla hore hara mathata ana a lelapa la hae a natefelwe, batho ba kenang ba natefelwe, basebetsi ba teng ba futhumallwe ke lehae. Ya eba lebaka la thabo, mme ntlo ya Nabale ya eba ntlo e mofuthu ka lebaka la menwa. Ha kgahlana le Tafita, ke eo o se a lahla esele, a rapela Tafita, a mo kopa hore a seke a ya tsholla madi a senang molato. Ho na le taba e nngwe e bohlokwa mona eo menwa a e buang ha bua le Tafita. Ha re ya temaneng ya 18 Samuele wa pele, re tle re utlwe taba tsa menwa tseo a di buang. Ke batla mona mo a seng a kopana le Tafita hore menwa temana 19 re hae a re ho bahlanka ba hae, fetelang pele, nna ke se ke le sala morao. Empa a seke a tsebisa monna wa hae Nabale, temana 20, ebile o kalla esele, mme ha a theoha moo tsela e potellang thabeng, ya be se ile ha Tafita le banna ba hae ba theoha ba tla kgahlana le yena. Jwale ha ba kopana mona, re tlolela pelenyana temaneng ya 24, a itihela maotong a hae a re, molato ebe wa ka monghadi, le ha ho le jwalo, lekgabunyane la hao le ke le bue tsebeng tsa hao, mme o utlwe mantswe a lekgabunyane la hao. Mokgwa o a Bikgaile a buang ka ona mona o a hlolla. Tafita o fetohile moliliri, o fetohile mophaphathehi, o fetohile mmalehi, ha dule habo kapa ha dule ha hae, o phela matsabeng, o phela mahaheng. Mme menwa ha a mo atamela, o mo atamela ka tlhompho, o mo atamela a re ke mohlanka ho Tafita, hobane nka tjhetsa menwa a etsa tjenana. Menwa jwalo ka mosadi wa Modimo o badile boprofeteng, o tsebile ka baprofeta hore Tafita o kgethilwe ke Modimo ho tla etella Israele pele, hore na taba ena e tlo etsahala neneng ha ba so tsebe. Fela menwa ha batho ba fetotse Tafita mutladintjeng, yena o bona Tafita ka leihlo la Modimo, o bona morena wa kamoso, mme o tla ho yena a ikokobetsa e le
lekgabunyane, mme mokgwa wa mme enwa wa katamelo o a o etsang o ntse a tiisa taba tsa lebitso la hae, lebaka la nyakallo, lebaka la thabo. Lebitso la hae Abikgaile le na le taba ena hore ke mosadi ya kelello, ha se mosadi fela ya sebopeho se setle, ha se mosadi fela ya motle, empa le ka kelellong o teng, mme boteng ba hae ka kelellong re bo bona katamelong ya dintho le mosebetsi o a o etsang, hore ha tla o Tafita a ikokobeditse o bonela pele boemo ba Tafita, mme o ikokobeletsa yena e sa le jwale. Katleho yela e tlang e ka pele ka Tafita e tla mothola mme enwa a se ntse a itukisitse. Mme ha fitla mona o bona hore jwale nthwena e batho ba sa e boneng, mme enwa o atla o a e bona, mme ha e bona o a e ananela, mme ketso ena yeo a ileng a etsa ya ba kgotso e ba teng ho Tafita. A kgutla bobeng bo a neng a bo lekantse, hobane qeto a neng a entse ha o bala hodimonyana mane temaneng ya 21, Tafita o ne a entse qeto ya hore letsatsi le hlahlamang le keke la tjhaba ho na le motho ya ntseng a phela wa Nabale, e ka ba monna, e ka ba mohlanka, o tlo ba bolaya a ba qete. Ke seo Tafita a neng a tlile ka mabifi a hore o tlo hleka le ho bolaya bohle ba Nabale ka lebaka la kgalefo le bohloko bo a neng a le ho bona hore monna enwa hana molemo, monna enwa hana teboho, e kare ke ba thusitse ka nako e telele, diphoofolo tsa hae di ile tsa bolokeha, jwale kgetlong lena ha lokela ho busetsa molemo ho nna, a ke a tebohe. Ha etse jwalo, ya re ha ikemiseditse ho senya mosadi enwa Abikgaile, a fihla a kena, a fihla a namola ntwa e neng e tobile lelapa la hae. Ka ketso ena mme enwa o ne a sa itjheba boyena, o ne a sa sheba hore yena a sireletsehe a le mong, empa ntho a e etsang o sireletsa le lelapa la hae, o sireletsa le yena monna yane ya thata, ya bohale, ya mobe le metsamahong, o sireletsa motho eo. Jwale ha se a entse taba ena, a buile le Tafita, tama tsa rona ha di a qetellong mona ha o bala kgaolo ena e re ha ba qeta ho dumellana, Tafita a nka seo a se nkileng a re ho bokwe Modimo ka lebaka la hao Abikgaile, hobane ka bosiu bona ho ne ho fela ka bohle ba batona ba setjhaba seo. Ene mona ho tla ntha e nngwe ya bohlokwa eo nke lakatsang ho bua ka yona, hore ntweng ya mehla eno ha o ne ho lwana jwalo ka ha Tafita ana a hlometse tjenana, o ne a ikena mono, kapa ntweng ya mehla eno ho ne ho ile ho bolawa fela ba batona, e ba bohle ba batshehadi ba ya bolokeha. E re nke ke botse ho wena mme metsatsing ao re phelang ho ona, hore ha e no ka wa tseba hore ho na le lefu, ho na le siki e tlelang banna fela, e ba wena o na le bona bo ba tsebang banna kapa bontate ba o potapotileng, e ba na o no ka ba fa ditaba tse molemo, o ne o ka wa ba thusa, o ne o ka fetoha pheko ho bona siking e batlelang e le banna fela, jwalo ka Abikgaile ya ileng a ema siking e neng e tlela banna ba pela hae. Jwalo ka ha ke re ntwa ena eo Tafita neng a tla ho yona, o e tshwantshe le lefu, o e tshwantshe le virus, o e tshwantshe le bacteria e athakang banna fela, hore jwale ebe o tsebile ka virus ena, na o ne o tla ema o be lebaka la thabo, o be lebaka la nyakallo bakeng sa banna ba o potapotileng, bakeng sa banna ba pela hao. E re hlekere bakeng sa monna wa hao, ho sa tsotelle hore na o mobe ha kae, ho sa tsotelle na o thata ha kae, ho sa tsotelle na o bohale ha kae, ho sa tsotelle na o kgopo ha kae, hore o ke o eme o be le baka la thabo, o be le baka la nyakallo bakeng sa monna wa hao, ho virus ena e tlang e mo tobile. Abikgaile o ile a ema, ya e ba lebaka la thabo le nyakallo ho ba neng ba mo potile, banna ba neng ba mo potile, a ema, ya e ba lebaka la thabo. Ke nna le wena ka jeno re phela lefatsheng lena mo re
ntseng re ha re phahamisa kgwedi ena ya mosadi wa Moafrika, re ke re basadi ba Modimo, ema lebe lebaka la thabo, lebe mabaka a nyakallo, mesebetsi mo le leng teng ho ke ho be monate, le ke lebe mabaka a ho ba monate mosebetsing, malapeng mo le phelang teng ha ke le fetohe mabaka a monate le nyakallo. Tseleng mona mo re tsamayang teng bomme, itlhopheng lebe mabaka a monate, lebe mabaka a nyakallo. Ha e se ke ba fela ho kgahleha ho bonwang ha ditshobotsi, ha dibopeho, ha boitlhopho, empa e ke re le ha le bua ho hlahe mabaka a hore bohle ba leng pela lona ba be ba thabele hore e be le teng pela bona. Ke qetella ditaba tsa ka taba tse molemo, kapa ka taba tse seng molemo hape ka lehlakoreng la Nabale, hore itse ka letsatsi le hlahlamang ha Nabale a se a hlaphohetswe botaweng ba maoba ha o ne ho ketekwa ho kutwa ha dinku. Yaba jwale mosadi wa hae wa tla wa mo atamela, o bua le yena hore a ntho e entseng maoba ka ho lahla kapa ho se amohele basebetsi ba Dafita, ana o tseba koduwa e neng e o tobile na, ana o tseba tsietsi e neng e o tobile na. Mme ya re ha utlwile taba tsena monna enwa a di kentse hloohong, jwale ho hlaphoheleng wa hae yaba ho thwe pelo ya hae e ya omella ka hare ho yena, mme a kula bokulo bo ileng ba mo nka matsatsi a le 10 fela, yaba o a shwa, mme ho shweng ha hae yaba mmenwa Abigaile o sala e le mohlolohadi fela. Ha o qetella ditaba o tla utlwa ha morao hore kganyeng ya Dafita ha se a phahama e ba morena o ile a lata Abigaile hoba e mong wa basadi ba hae. Abigaile a phahama ya e ba mofumahadi. Mohlomong ne nka ka re hona mona Abigaile ho leng wa hae ha nako e telele le ho sebetseng wa hae ha nako e telele, hwa ka hwa fihla nako yeo a phahamelang kganyeng, hwa ka hwa fihla nako yeo a ke a fihla monateng, hwa ka hwa fihla nako yeo a phomolang ditsietsing tsa hae, hwa ka hwa fihla nako yeo a kgatholohang moyeng wa hae, hwa ka hwa fihla nako yeo ntho tsohle di kang di sebetsa ha mmoho ho yena, e kang di atla jwale moputso wa hae wa ka wa fihla ka mora tshebetso e ngata e telele ya dilemolemo, ya lenyalo le ileng la ba bosula, ya bophelo bo sa kang ba monate fela seo se sa kang sa tjhentjha kapa sa fetola lebitso la hae, lebaka la thabo, lebaka la nyakallo. Abigaile, ke kholo tsa wena momamedi wa ka hore o ke o be lebaka la thabo lefatsheng la rona le hlokang thabo, a ko be lebaka la nyakallo lefatsheng la rona le re sulafaletseng, a ko be lebaka la ntho e ntle yeo lefatshe le ka ikotlang sefuba ka lebaka la yona. Re na le mathata a mangata a fapakaneng, a ko kene momamedi wa ka o be lebaka la thabo ho ba ka sulafallwang ke bophelo bona. Ke batla o etsa thapelo ha re kwala ditaba tsa rona, mme o ko o ikope ho Modimo, o ko o ipehe ho yena hore a o bontshe hore na o ka ba lebaka la thabo jwang moo o phelang teng. O le mme kapa o le ntate, mathata a re tobile ka nqena le ka nqena, mme re bona kaofela, mme re lokela ho ema re be mabaka a thabo le nyakallo lefatsheng la rona. Re etsa thapelo ha o kopa ho Modimo hore a o thuse, a o bonesetse. Ha ke tsebe tsietsi o tsamayang ho yona mosebetsing, ha ke tsebe tsietsi o tsamayang ho yona ka hare ho lelapa, ha ke tsebe tsietsi o tsamayang ho yona bophelong ba hao, empa ka motsotso ona re kopa Modimo a re thuse, re ke re eme re be mabaka a thabo le nyakallo. Re a rapela Modimo wa rona, re a leboha ntate ka lentswe la hao leo ntate o re fang thuto ka mme Abigaile lenyalong la hae, ka mme Abigaile naheng eo a neng a phelang ho yona,
hore ntate ile ya eba lebaka la thabo le nyakallo, e seng fela lenyalong la hae, e seng fela motseng, empa morena le ho ba ka thoko le tafita a kgola ditholwana tseo. Modimo re thuse lefatsheng la rona le rona, re ke re be ditholwana, re ke re be lebaka, re ke re be mohlodi wa thabo. Re potapotilwe ke mathata ka mefuta mesebetsing, dikolong, mahaeng, metseng, ditseleng, mathata re potapotile ka mefuta morena wa rona. Re thuse le kgweding ena ya mosadi wa Moafrika, re ke re be banna le basadi ba kang ho ema, re ba mabaka a thabo. Dintho di ke di fapa, re kopa matla ho wena morena wa rona, hobane ha o le teng ka hore ho rona, phapano e ka ba teng maphelong. Re a leboha ntate, itlotlise ka momamedi enwa ya nkang qeto le ho kopa hore o ko mo etelle pele, e ke be lebaka la thabo le nyakallo. Tsena re di kopa ka Jesu Kriste morena. Amen. Amen. Modimo a le etse hantle bamamedi ba yeso, babuhi ba kgabane ba Sesotho Sermons and Program. Ntate Moribe, dithapo ke di kgutlisetsa